أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه المختار وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, биз барыбыз да гюнагьгъа тюшебиз. Амма тек Аллагьу Таала бизге гюнагь аврув буса, Аллагьу Таала дарман берген тавба этип, къардашларым. Аллагьу Таала тавбаны къабул эте, о тавбаны къапулары ябылмай, къыямат гюн болмай туруп. Гьали, мисал учун, адам бир нече тюрлю гюнагьлары бола. Гиччи гюнагь бола, уллу гюнагь бола, Аллагьны да, адамны арасында гюнагь бола, яда буса адамланы бир-бирини арасында гюнагь бола. Шоланы баринден де тавба этмеге адамгъа борч боладыр, къардашларым. Гьали тавба этмекни уьч шарты бар. Уьч шарты бар. Аллагьны да, къулну да арасында гюнагьны тавбасыны уьч шарты бар. Бириси — гюнагьны токътамакъ. Гюнагь этип турагъан заманда, яда буса сен гюнагь этип турасан, шо моментде тавба этип токътамакъ. Гюнагьны ахырына ерли этип, сонг этмек тюгюл. Гюнагьны къоюп, гюнагьдан къайтасан. И экинчиси — пашман болмакъ, гьёкюнмек оьзюнг дуа этген гюнагьгъа. И уьчюнчюсю — сени юрегингде токъташмакъ болма тарыкъ, шо гюнагьгъа дагъы къайтмажакъман деп. Шу уьч шартны бириси болмаса, адамны тавбасы къабул болмай. Адамны тавбасы къабул болмай. Гьали, мисал учун, адам просто «Астагъфируллагь» деп айта буса, юрегине пашманлыкъ гелмейли, гьёкюнмейли, гюнагьын къоймайлы, ону истигъфары, ай, «Астагъфируллагь» деп айтмакъ, дагъы да бир тавбагъа гьажатлы болуп токътайдыр, къардашларым. О саялы адам англама тарыкъ кимни алдына гюнагь этегенни. Гюнагьны уллусу, гиччиси болмай Аллагьны таныгъан адамгъа. А гюнагь бола кимни алдына этесен о гюнагьны, огъар къарама тарыкъ. Сонг адамланы арасында болгъан гюнагьланы, гьали, мисал учун, сени де, башгъа дин къардашынгны да арасында болгъан гюнагьны, ону дёрт шарты бар. Шо алда эсгерип гетген уьч де, ва бирдагъы бириси, шо сен шондан гечмеклик тилеме тарыкъсан, шо гюнагьдан чайылма тарыкъсан шону алдына. Мисал учун, сен малын урлап бир зат этгенмисен, къайтарып болагъан кюйде затмыса, шону къайтарма тарыкъсан. Яда буса сен биревге наговаривать этгенмисен, этмеген затны этген деп айтып. Мисал учун, къатынгишиге этмеген гюнагьын этесен. Ай, къыдырагъан, олай-булай деп айтып, шогъар сен оьзюнге имканлыкъ берме тарыкъсан сагъа гьадны этмеге, ай, наказанияны этмеге сен имканлыкъ берме тарыкъсан, яда гечип къой деп тилеме тарыкъсан, кимге наговор этгенмисен. Яда буса биревню башын сёйлегенмисен, шо адамгъа айтма тарыкъсан: «Сени башынгны сёйлегеним, гечип къой мени», — деп. Просто башын сёйлегенмисен. А адамгъа ялгъан айтып, бугьтан этгенмисен, мисал учун, бир зат айтып турагъан заманда, арив этип айтмакъ учун бир затлар къошуп, къошуп, болмагъан затланы къошуп айтгъан заманда сен, о заманда сен уже кимлени арасына огъар бугьтан этгенмисен, барып олагъа айтма тарыкъсан: «Олай, мен сизин арагъызда шу пеленчеге шулай затлар айтгъаным, олай зат ёкъ, ондан мен ялгъан айтгъаным», — деп айтып, шону тазалама тарыкъсан шоланы алдына. Гьали, мисал учун, адамны кёп гюнагьлары бар. Адам бирлерине тавба этип, бирлерине этмей къойду. Шо тавба этгени, агьлу сунна вал жамааны алимлери айта, шону тавбасы къабул бола, шо тавба этгени. Ва башгъа гюнагьларына тавба борч бола. Ай, бары гюнагьлары, бир гюнагьына тавба этмесе, биревнюки де къабул болмай деген зат ёкъ. О саялы тавбаны къойма ярамай, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислеринде, Аллагьу Таала да Къуран аятларда кёп ерде чакъыра бизин тавба этмеге. Аллагь бизге рагьмулудур, къардашларым. Аллагьу Таала сюедир биз тавба этгенни. Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». Гьей, иман салгъанлар, Аллагьгъа тавба этигиз, гьакъ кюйдеги тавба, дей. Ай, булай тилиман айтып къойгъан тавба гьакъ тавба болмай. Юрекман тавба этигиз, дей Аллагьу Таала. Дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Гьей адамлар, — дей, — сиз Аллагьгъа тавба этигиз, — дей, — Аллагьгъа гюнагьларыгъызны гечмекни тилегиз, — дей. — Гертиден де мен, — дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, — айта, — гюнде 100 керен тилеймен гюнагьларым гечмеклик», — дей. Къарагъыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гюнагьлардан таза адам. Аллагьу Таала гечген ону алда болгъан затын, артда болгъан затын да, о да гюнде 100 керен тавба эте. Биз нече керен этме тарыкъбыз гюнагьлагъа батгъан, къардашларым? Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». صدق الله العظيم. Аллагь айта: Аллагь гертиден сюеди тавба этгенлени ва тазалыкъны юрютегенлени. Гьали къарагъыз, къардашларым, тавба ким эте? Тавба эте гюнагьгъа батгъан адам. Гюнагьгъа батып сен тавба этсенг, Аллагьны ёлуна къайтсанг, Аллагьу Таала сени сюе. Шо имканлыкъны къутгъарма ярамайдыр, къардашларым, Аллагьу Таала бизге берген. Аллагьу Таала рагьмулу, Аллагьу Таала бизин гьар гюнде, гьар гечеде чакъыра оьзюне тавба этмеге. Къардашларым, бу яшав узакъ зат тюгюл, тез битежек затдыр. Бу яшав халкъны, биз яшасакъ да адамлар булан бирче, но бизин яшавубуз Аллагьны алдына затдыр, Аллагьны алдына жавап берме тарыкъ. О саялы гьарибиз оьзюбюзню гьалыбызгъа ойлашып, гюнагьларыбызны билип, тавба этме къаст этейик. Аллагьу Таала биринчилей магъа, сонг къардашларыбызгъа, барына да кёмек этсин тавба этип, гюнагьлардан таза болма. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким гюнагьындан тавба этсе, шону гюнагьы вообще де болмагъандай йимик», — дей, къардашлар. Шолай болма Аллагьу Таала бизге насип этсин. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу.